السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي لا تحضر كيفيته ببال، ولا تجري ماهيته في المقال، ولا يدخل في الأمثال والأشكال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي عظم هذا اليوم قدره واختاره على الأيام كرامة من ربنا الكبير المتعال. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي بعثه عند ظهور الجهال وجاهد في الله على كل حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أهل الفضل والكمال. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله والجهاد في سبيله بالأنفس والأموال، طاعة لأمر مولانا ذي العزة والجلال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى ونهانا عن اتباع الهوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي نهانا عن اتباع الهوى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، الذي لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين نالوا المرتبة العليا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، وقد وصى الله الأولين والآخرين بالتقوى. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana uléh Allah nyang ka geupeugöt uroe keugeumbiraan nyoe, uroe raya Idul Adha. Seubeuna jih keugeumbiraan nyoe keu ureuëng nyang keureuja haji. Kareuna meunan lheueh seuleusai haji, haji nyang mabrur, geupeuamphon uleh Allah desya gobnyan, seuluruh desya-desya gobnyan. Maka seubeuna jih keugeumbiraan nyoe bak ureuëng nyang ka geupeuamphon desya. Ha, kon keugeumbiraan nyoe bak ureuëng nyang le-le hareuta, nyang seunang deungon udeb donya, nyoe seubeuna jih kon keugeumbiraan. Bahkan kadang-kadang nyan menjadi malapetaka bagi geutanyoe. Kemudian rahmat dan sejahtera sabe-sabe geutanyoe lakée bak Allah meukirém Nabi geutanyoe Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Jamaah Aidil Adha nyang lôn muliakan, nyang mana pada uroe nyang bahagia nyoe, memang uroe nyang geutanyoe agong-agongkan nama Allah, sehingga sunat takbir bak uroe raya haji nyoe, sehingga abéh watée jih deungon jilôb uroe tasyrik nyang keulhée. Setiap lheueh seumbahyang, baik seumbahyang wajéb, seumbahyang sunat, seumbahyang janazah, sunat alian takbir nyang taagong-agongkan nama Allah bak uroe raya Aidil Adha nyoe. Maka dalam nyoe kheueh salah saboh daripada tanda-tanda keusyukuran geutanyoe keupada nikmat Allah nyang geutanyoe peurtahankan keusucian agama Allah nyoe deungon lewat geutanyoe mensyukuri nikmat-nikmat Allah. Apalagi dalam suasana uroe raya nyoe hingga uroe tasyrik nyang keulhée, na saboh sunat nyang geupeurintah uleh Allah, itulah kurban. Ha, kurban nyoe sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khiyaru ummati yudhahhuna, wa syiraru ummati la yudhahhuna." Sebaik-baik umat lôn, kheun Nabi, ureuëng nyang tem kurban. Dan seubrok-brok umat lôn, kheun Nabi, ureuëng nyang han tem kurban. Dan bak tateupeue kurban nyoe saboh amalan nyang meunjadi saboh keundaraan geutanyoe singoh bak uroe akhirat. Sehingga Nabi kheun bak saboh hadis, "Azzimu dhahayakum, fa innaha 'ala sirat matayakum." Peurayeuk, kheun Nabi, peugét, kheun Nabi, kurban-kurban kamoe. Seusunggoh kurban nyoe singoh di ateueh titi siratal mustaqim meunjadi keundaraan kamoe. Ha, teuntée keundaraan sebagaimana geutanyoe taudeb lam donya, bandum takalon meulumba-lumba bak meudhit-dhit bak keundaraan, bak meumahai-mahayum. Padahai udeb lam donya nyoe siat khong. Tapi keu untuk singoh uroe akhirat, nyang udeb keukal abadi, nyang geutanyoe jak takoh aroh dari kubur geutanyoe, tahadapi blang mahsyar, keumudian taék ateueh titi siratal mustaqim. Kalau lah lewat geutanyoe langsong dalam syeuruga Jannatun Naim. Nyoe peunteng that keundaraan. Kareuna kon siat nyang tanyoe jak nyoe, dan kon dalam suasana nyang geumbira. Dalam uroe tarék, dalam brang talah hana tapat tanyoe lakée bantu, teuntée uroe nyan kheueh nyang leubeh tanyoe tameulumba-lumba dalam keundaraan singoh uroe akhirat. Kareuna nyoe jeuet keu keundaraan geutanyoe di donya hanya seumeuntara. Adak that le that hareuta geutanyoe, duho geutanyoe tapakék keundaraan seumeuntara, hana treb. Singoh nyang uroe akhirat nyang keukal abadi. Memang, kalaulah geutanyoe hana sanggob untuk tanyoe kurban, maka meunjadi cit tanyoe keundaraan singoh bak uroe akhirat deungon lewat amal-amal nyang saleh. Hana meusti meuteumé keundaraan singoh uroe akhirat ureuëng-ureuëng nyang na kurban mantong. Tapi ureuëng-ureuëng nyang hana sanggob kurban, deungon lewat amal-amal nyang saleh nyoe, nyoe singoh meunjadi saboh keundaraan singoh bak uroe akhirat. Maka kareuna nyoe keuh Allah geukheun dalam Al-Qur'an, "Bismillahirrahmanirrahim. Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda." Ingat peugah. Ha, bak saboh uroe singoh, uroe nahsyurul muttaqin. Uroe nyang kamoe kumpol kheun Tuhan seuluruh ureuëng-ureuëng nyang takwa, nyang na amal saleh, hana meusti beuna kurban. Ilar Rahman, untuk meuhadapi Allah. Itulah untuk tanyoe tamong lam syeuruga, wafda, dalam keuadaan keubahagiaan. Antara laén keubahagiaan geutanyoe pakék keundaraan. Maka nyoe keuh amal-amal nyang saleh geutanyoe, kurban geutanyoe, nyoe meunjadi saboh keundaraan. Ha, yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda. Ha, ingat kheun Tuhan, uroe nyang akan kamoe kumpolkan ureuëng nyang beutôi-beutôi takwa keupada Allah untuk tamong lam syeuruga dalam keuadaan aman, keubahagiaan, keundaraan, hana payah jak tapak. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Dan kamoe paroh kheun Tuhan. Beda Allah. Geukheun keu ureuëng muttaqin, nahsyuru. Kamoe kumpol. Keu ureuëng mujrimin, ureuëng kafé, nasuqu, geuparoh. Lagée tanyoe paroh leumo, peutamong laweue, talik di lauteun. Wa nasuqu, kamoe paroh kheun Tuhan. Mujrimin, ureuëng kafé, ila jahannama wirda, dalam keuadaan grah ngon deuk, jak ngon tapak lom. Ha, nyoe dum singoh nyang cukup brat. Maka dalam hal nyoe keuh, oleh Rasulullah sendiri memang geukaséh keupada geutanyoe seulaku umat gobnyan, sebagaimana hadis nyang geuriwayat oleh Anas dan oleh Ali bin Abi Thalib. Qala, berkata kedua-dua awaknyan, qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Idza hadaral mu'minuna min quburihim, yaqulullah, ya malaikati, la tamsyu ibadi rajlain." Singoh watée geubangkét nyoe bak kubu, peugah Rasulullah, watée keunoe akan tabeurangkat blang padang mahsyar, ateueh titi siratal mustaqim, geukheun lé Allah, "Ya malaikati, hai malaikat lôn, la tamsyu, bék sagai gata ba-ba hamba-hamba ulôn, rajilin, nyang jak ngon tapak." Nyoe dum geuh lé Allah. Ha, bék jak ngon tapak. "Bal arkabuhum ala najaibihim." Tapi peuék lam keundaraan, peuék lam moto, geupeugah bak malaikat, moto nyan sibagai keundaraan-keundaraan awaknyan. Baik keundaraan nyoe deungon lewat kurban atau keundaraan deungon lewat takwa pada Allah. Bandum geubri lé Allah keundaraan. Pakon geukheun Tuhan? "Fa innahum," karena mereka, "i'taduna rukub fid dunya." Meuadat awaknyan pakék keundaraan lam donya. Lam donya ék lam barô tajak, ngon tapak han tajak lé. Kadang-kadang dari rumoh, WC jiôh ngon rumoh, ngon honda cit jak, ngon itangen jak, ngon tapak hana. Nyoe keuh kheun Tuhan, karena awaknyan ka adat lam donya pakai kenderaan. Kalaulah pada permulaan kenderaan geutanyoe lam sulbi ureuëng chik, lam keuieng. Geuangkot keunoe lé ayah, geuangkot keudeh lam keuieng. Keumudian watée ayah teungoh meukawen, meuseutubôh ngon mak geutanyoe, rhot manikam nyan, rhot lam rahim mak. Geumé-mé lé mak, han tampi 9 buleuen kenderaan. Mé-mé, tampi 9 buleuen. Keumudian lahé geutanyoe, geutingku-tingku lé mak sehingga geulah dék. Ha, 2 thôn leubeh kureueng geutingku-tingku lé mak, hantom tajak tapat. Óh ban ka rayeuk bacut, meunyoe jameun, geucok lé ayah, geupeuduek ateueh bahu. Geugulam keunoe, geugulam keudeh, ateueh bahu. Mak teungoh bak ulée ayah, bak ôk ayah keuneuk-keuneuk keudeh, geuba keunoe, geuba keudeh. Karena masa nyan mungkin nanggroe nyang paleng gasien, han ék geubloe itangen syék keu aneuk miet. Geupeuduek ateueh bahu yah, geuangkot keunoe, geuangkot keudeh. Keumudian jih ka rayeuk, ék bloe kenderaan. Ngon kenderaan cit hana jak tapak. Keumudian watée meuninggai, geupeuék tanyoe lam tandu, geuangkot lé ureuëng gampông, geuba keudeh bak kubu. Seulalu dalam kenderaan. Tajak lam laôt, hana talangung laôt, ék ateueh kapai. Tameu'en lam udara pih hana tateurbang tanyoe, ék peusawat. Dum ho geutanyoe lam kenderaan. Oleh karena nyan kheun Tuhan, karena ka adat hamba lôn bak masa lam donya, ateueh kenderaan sabe uroe nyoe, karena perjalanan jarak jauh, peuék ateueh kenderaan. Tapi nyoe keuh peue kenderaan geutanyoe? Amal takwa beusunggoh. Ha, kalaulah teumampu, dalam padum-padum uroe nyoe geutanyoe tasie keureubeuen. Nyoe kenderaan singoh bak uroe kiamat. Maka karena nyoe keuh, geutanyoe ka jeuet keu adat, geutanyoe lam donya seulalu dalam kenderaan, seulalu dalam kenderaan. Tapi singoh bak uroe akhirat, nyang beugitu jauh, jarak jauh nyang tanyoe jak, lam uroe tarek, ngon tapak tajak. Padum na teulah meunyeusal geutanyoe bak masa lam donya, kadang moto trok lhée boh sapo, Honda trok meupeuet boh. Itangen ka tatawak bintih dum macam-macam itangen nyang tanyoe pakai. Watée trok singoh, meuitangen patah ruda hana meusaboh. Cukôp weueh tanyoe. Maka karena nyoe keuh, dalam keuseumpatan padum uroe nyoe, geutanyoe korbankan harta, tanda mensyukuri nikmat Allah. Allah ka geukheun, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Miet that-that kheun Tuhan, hamba lôn nyang na diterima kasih keu lôn, nyang na mensyukuri nikmat lôn. Geutanyoe bék rôh dalam qalil nyan, dalam ata miet nyang hana mensyukuri nikmat Allah. Maka deungon geutanyoe takeureubeuen nyoe dan geutanyoe tatingkatkan ubudiyah kepada Allah, semoga dua boh amal nyan menjadi singoh nyang cukup dhit kepada geutanyoe. Sehingga kalaulah takalon rot seujarah jameun, salah sidroe daripada saudara Ahmad bin Ishaq. Saudara gobnyan paleng gasien, tapi tiep thon geukeureubeuen saboh kaméng. Ureuëng gasien. Seubeuna jih kon kaya nyoe sampai seumeu udeb pajoh. Ha, ka mampu nyan dalam keuleubehan bak nyan, nyoe memang ka geutuntut geutanyoe untuk tasie keureubeuen. Saudara gobnyan nyang paleng gasien, tapi tiep thon gobnyan geusie saboh kaméng. Lalu watée meuninggai saudara gobnyan, geukheun lheueh teumanyong-manyong, "Allahumma arini akhi." Ya Allah, neupeuleumah ya Allah, saudara ulôn fi naumi, dalam teungeut ulôn. Lalu akan lôn tanyong hal-hal situasi gobnyan. Nyoe watée maté syedara gobnyan. Lheueh geuseumayang manyét, geulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah kheueh lam lumpoe syedara ulôn, lôn keuneuk tanyong pakriban hal gobnyan lam kubu." Lalu geuéh ateueh wudhu. Ya, meuwudhu ilée, seumbahyang dua rakaat, ha, baru geuéh, lalu inan leubeh meundekati geubri peue nyang geulakée bak Allah. Geumeuwudhu, seumbahyang dua rakaat, geuéh. Lalu lam lumpoe gobnyan seolah-olah kiamat ka teudong. Lam lumpoe, Kiamat ka deudong. Geukalon syedara gobnyan dalam saboh guda nyang putéh. Dan di hadapan gobnyan le moto-moto sirap. Moto sirap tu, geuduek ateueh guda putéh, ikeue moto sirap tu. Teuma geutanyong, "Nyoe peue nyang guda putéh droen duek nyoe?" "Nyoe kheueh keureubeuen lôn nyang phon that lôn sie." Rupanya geupeugét lé Allah cukôp deuhet, "Nyoe keureubeuen nyang phon that lôn sie." Kana tiep thôn sie kaméng. Teuma nyang ikeue nyoe moto deudang-dang, nyan moto sirap. Ha, padum boh nyang keureubeuen lam donya, dunan kheueh moto singoh. Moto sirap lom. Leubeh daripada geuduek gobnyan. Keumudian, óh lheueh nyan teuma droen ho keuneuk jak inoe. Lôn akan geupeurintah lôn jak lewat blang padang mahsyar dan lewat ateueh titi siratal mustaqim dan tamong keudeh lam syeuruga. Óh lheueh nyan plup gadôh lam lumpo. Nyan ban. Gadôh lam lumpo nyoe hana leumah lé akibat. Keuneuk peugah nyoe sisuai lagée hadis Rasulullah, "Azzimu dhahayakum fa innaha 'ala sirat matayakum." Peudét-dét, kheun Tuhan, kheun Nabi, keureubeuen-keureubeuen kamoe. Karena keureubeuen nyoe menjadi kendaraan singoh di ateueh titi siratal mustaqim, sesuai sebagaimana lumpo Ahmad bin Ishaq bunoe nyang keujadian bak syedara gobnyan. Geureuéh keubiet gobnyan untuk kendaraan uroe akhirat. Maka karena nyoe kheueh dalam suasana padum-padum uroe nyoe, geutanyoe nyang mampu untuk takeureubeuen, maka geutanyoe tasie nyoe seumoga untuk meutamah ibadat geutanyoe, meutamah amalan-amalan nyang gét geutanyoe. Seulaén dari ibadat takwa teutap pada Allah, bah le moto singoh. Mi donya nyang uroe siat taéh, nyang uroe siat tajak-jak, moto meugandeng bak rumoh. Han sép geurasi lé. Meusingoh uroe akhirat begitu jiôh. Meuitangen barô hana. Padum na keuseudihan geutanyoe. Maka dalam hal nyoe kheueh, geutanyoe syukuri nikmat Allah nyang padum-padum uroe nyoe, geutanyoe seulalu dalam buet nyoe beu-ikhlas, beubeutôi-beutôi karena Allah. Di samping membantu kepada ureuëng-ureuëng miskin. Seudeukah nyang paleng mulia nyoe kheueh dalam sibuk-sibuk bak uroe raya nyoe. Keumudian seudeukah ikhlas tanyoe berjumlah bandum 10.837.000. Ha, nyoe bak caleng uroe nyang mulia nyoe, 10.837.000. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.